Radio Publique Africaine. Radio Publique Africaine. Ni umwanya w'amakuru mu Kirundi. Mukaba muyashyikirizwa na Emmanuel Nyongeko. Ndabaramukije inshuti namwe bakunzi ba radio RPA ijwi ry'abanyagihugu kaze mukurikire amakuru twabateguriye na ya mbere yo muri uku kwezi kwandamukiza umwaka wa 2023 ndahere ku ngingo nkuru ashimikiye ko ibara ryaraye riguye mu birombwe bicukurwamwo inzahabu muri komine ya Mabayi intara ya Cibitoke aho abantu barenga 15 baraye bahasize ubuzima bapfuriwe n'isuri y'amazi yabarunze ko amabuye n'umusenyi byazanywe n'inkukura y'imvura mu ntango zano makuru muca mu byumva. Abajejwe intwaro mu ntara ya Kirundo harimwo na Buramatari baratungwa urutoke ko bariko bihagira ibibanza vyegereye ibiyaga babinyaze abanyagihugu. Akarorero ka hafi gatangwa kakaba rakurongo y'urwego rw'iperereza muri iyo ntara yigaruriye ikibanza kiri hafi y'ikiyaga Gweru. Turababwira n'ibijanye n'amakenga y'abakozi bo mu gisata c'amagara y'abantu mu ntara ya Ngozi aho bavuga ko ikikagurika ry'umuyaga nkuba bishobora gutuma ubuzima bw'abantu bugeramirwa. Haya hamwe n'andi twabateguriye ni mukanya mwidonido. Ndasubiye kubaramutsa duhera mu gisata cy'umutekano aho hari umuntu yaraye yishwe acumiswe imbugita ku mutumba Butavuka ni muri zone Muzinda komine Mpanda intara ya Bubanza. Uwo yishwe akaba ari witwa Juvenal Mfagutanga w'imyaka 59 uwamugandaguye n'umukenyezi wiwe nkuko byemezwa n'ababanyi. Ayo makuru avuga ko uyu mukenyezi yamucumise imbugita yo mu mutima hamwe n'izindi zibiri mu rubavu. Uwo mugabo yaciye acikana ubwo nyene ikiziga ciwe kikaba kiri mu buruhukiro bw'ibitaro byo ku Mpanda. Nyine gukora iryo bara yaciye afatwa ubakaba ari mu minwe y'igipolisi. Amakuru dukura mu babanyi avuga ko uyu mukenyezi yahoye umunega wiwe ko yavyaye ku yundi mukenyezi. Umuhisi yaturuka muri komine Busiga intara ya Ngozi. Mu bijanye n'umutekano nyene harimo n'ibidukikije mwari mwavyumvise ndabica ku masonga abantu barenga 15 baraye bahitanywe n'isuri y'imvura yaguye ku muhinga mukuru wa gatanu ku mitumba ya Rutorero na Gafumbegeti muri komine Mabayi intara ya Cibitoke. Abanyagihugu bo kuri iyo mitumba bavuga ko igihe iyo mvura yagwa abo baraye bahitanywe n'iryo sanganya bari mu binogo bariko bacukura inzahabu bageze nko ku metero 30 uja mu kuzimu isuri iraheza ibarunda ko umusenyi n'amazi. Idonido na Dani Claire iratwumva. Hari mu masaha saa 9 z'umuhingamo aho ku mitumba ya Rutorero na Gafumbegeti yose yo muri komine ya Mabayi hagwa imvura nyinshi nk'uko amasoko yacu abimenyesha. Iyo mvura yatumye inzuzi zuzura gushika naho zisesa. Kubgaye masoko nyene abantu bacukura inzahabu bari bazindukiye mu kazi kabo ka misi yose. Iyo mvura nk'uko amasoko yacu yabiganiririye RPA niyo yahavuye ibahitana. Hego imvura yaguye hanyuma haruzura kiza mupfundo mwinshi tuhitana abantu bari mashantiye hamwe ngo hari 6 ahandi ngo 12 bari mu kuzimu bari mu mino hari utubati bubaka tukagenda wakati iyo munsi bakagenda nk'imetero nyinshi rumara ruziro rwaraje rurafurira ruzana muvo ikirere carafurira ishaniye hose ikoro cyose rucarura firaresha. Mu miryango n'inshuti z'ababuze bavuga ko musitanteri wa komine ya Mabayi atacu yakoze mu maguru masha kugira abo bari munsi y'umusozi bakurweyo. Gusa cyaje abanyagihugu ko bidoga nuko musitanteri aho kuja kufasha gusova abantu bakure nkuko kuzimu urugi bwabafuriyemo we yaciye afatika yatuma igihugu rusange cyo kuri ibihomoka byari bihomoka impande y'ibarabara baza kujayo bavurire mu bikorwa rusange kandi mu mico y'ikirundi ya kera basanga byari kubera aho hantu
kugira ngo nyine bakora yabo bantu bakabashyira hejuru kubakora bakomeye ntibikunda. Amakuru twaronse akaba anavuga ko muri abo 18 baguye mu birombe hoba harimwo n'abana. Dani Claire iratwumva abantu 23 nibo uruganda rwa radio RPA rwashoboye kumenya ko bishwe mu kwezi kwa ntwarante twaraye dusozereye n'ubwicanyi bwabereye mu ntara 10 muzigize igihugu. Muri abo bishwe 17 batowe ibiziga mu gahinga. Tubibaza Elvis niyo mwongere. Intara ya Gitega nizo bwa mbere muri ubwo bwicanyi hishwe abantu 6 ikurikirwa n'intara za Cibitoke na Kirundo hishwe abantu 4 muri imwe. Intara ya Muyinga hamwe n'igisagara ca Bujumbura hishwe abantu 2 muri imwe. Nayo mu ntara za Rumonge, Ngozi, Ruyigi, Bubanza hamwe na Bujumbura hakaba hishwe umuntu umwe muri uku kwezi kwa gatatu twaraye dusozereye. Muri abo bishwe 17 batowe ari biziga mu ntara za Gitega, Cibitoke, Muyinga, Rumonge, Ngozi, Kirundo, Bujumbura, Makamba hamwe n'igisagara ca Bujumbura. Bamwe muri bo batowe ibiziga, bamwe bafise ibikomere mu mutwe, abandi biboneka ko bishwe batumagujwe imipanga, eka abandi byaboneka ko banizwe. Mu bicishijwe imipanga 4 nabo mu ntara za Cibitoke, Gitega hamwe na Bubanza. Muri uku kwezi kwa gatatu twaraye dusozereye harishwe kandi abakenyezi 3. Muri abo bakenyezi wa mbere yishwe arashwe mu ntara ya Ruyigi, uwa kabiri yicwa atewe grenade mu ntara ya Gitega, uwa gatatu atogwa ari kiziga mu gisagara ca Bujumbura. Muri uku kwezi kwa gatatu twaraye dusozereye umwana w'imyaka 13 yarishwe akerewe mu ntara ya Muyinga. Mu bishwe harimwo abahowe amatati yo mu miryango, ubusuma, uburozi hamwe n'imvo za politike, abandi nabo imvo zigandagurwa ryabo ntiziramenyekana. Elvis niyo mwongere urakenuye. Iyo muriko murakurikirana radio RPA ijwi ry'abanyagihugu, tumira amategato duce tubananya n'amakuru twabateguriye. RPA Makuru avugwa mu gisata c'agateka kazi na muntu hari umunyagihugu wo muri komine Ntega intara ya Kirundo ariko araturatura kuva ku munsi wa kabiri w'inondwe turimwo. Ni nyuma yaho mwitongiwe habonetse amabuye y'agaciro nabo nyene yabonye ariko yimba umusarani. Imbonera kure rero ngo nizo ziriko zimwirukako. Umuryango w'uyo munyagihugu ugatabaza abajejwe intwaro kugira ngo bamutunganirize ngo ntagirirwe nabi azira ivyo atazi. Eric Niyonzima aradushikana aho mu ntara ya Kirundo. Uyu munyagihugu ariko aturatura muri komine Ntega y'intara ya Kirundo azwi ku izina rya Ritararenga Vital akaba afite imyaka 44. Isoko ryaca muri komine Ntega rimenyesha ko ivyo byose byatanzwe kuri wa kabiri aho Vital yari karimbisha ikinogo muhiriwe baca basanga bashikiriye isiri mu butare. Ivyo ndavyo bikaba byabonywe n'abahita. Mugabo w'imyaka 44 komine Ntega ariko wa kabiri ibintu n'umunani aho kwezi kwa gatatu marimba iwese itoilette hanyuma we ntaravye ko arimwo kare ko ubutare nabwo yarasanzwe mu nyuma rero haca abantu barengana basangana ubutare. Mu kisoko ryacu ribandanya bimenyesha uyu munsi ico kinogo basanzemwo ubutare gicunzwe n'imbonera kure. Izo navyo zikaba ziriko zirahiga Ritararenga Vitali kwera ico kibanza bivyemwo ico kinogo. Rero ikibabaje nuko no musi umugabo arimo araturatura hamwe haba imbonera kure zahamyirukanye bariko ziracunze. Rero akaba tabaza yuko bomufasha mu santeri komine Ntega kugira abashe gusubira mu rugo iwiwe. Kono umwanya yakaba arimo arayerera na ca kinogo gicunzwe n'imbonera kure. Abanyagihugu rero batangazwa no kubona umuntu agirwa buhongo kandi atakosa yakoze. Banasaba abajejwe intwaro kumufasha bakamutunganiriza bakagira ko bakamuha ishumbusho kugira koko nyimbo ubwo butari burimwo nawe aheze aje kugerera ahandi. Kuri ivyo ruganda rwa RPA ntiturashobora kuronka Pierre Claver Mbazabugabo musitanteri wa komine Ntega kugira ngo ishashikirize. Arakoze Eric Niyonzima. Tukivuga ibijanye n'agateka kazi na muntu abajejwe intwaro kuva hasi gushika hejuru barakwiye gukora ibishoboka kugira ngo umupfakazi Bisete Tuyishime akaba n'umunywanyi w'umugambwe CNL ku mutumba wa Gifurwe zone Musenyi muri komine Mpanda intara ya Bubanza akingigwe. Erari Nibizi arongoye urunani rw'abaharanira agateka kazi na muntu mu Burundi CBDDH mu majambo avunaguye y'Igifaransa avuga ko hakwiruka kuri uyo mupfakazi intwaro n'ubutungane ngo byari guhagarika byihuta abakekwa kugandagura umunega wiwe maze bagahanirwa ivyo bakoze. Kuri kire Erari Nibizi arongoye urunani CBDDH. Agatotezo kariko gukorerwa umupfasoni w'umupfakazi Tuyishime Bisete wo muri province Bubanza ku Mpanda. Uwo n'umugenzo wisanzwe
werekana gukingira ikibaba uwakoze icaha kubera ubutungane butari bukore. Nico gituma twosaba yuko abajeje intwaro bokingira uwo mupfakazi, ntibofata abantu bahejeje gukora ikibi kandi bamenyekanye ngo babareke bidegemvye hanyuma ngo baheze batangure gutoteza umupfakazi. Turasabye musitanteri ko yavuze ko ico kibazo akizi nakijemwo umutekano wari se tukingirwe kandi aheze nawe ashikiriza intwaro, ashikiriza ubutungane abantu bagirizwa amabi kandi ukabatacu bariko barishura. Ukudahana ibyaha nivyo bituma ibindi vyaha vyiyongera, nico gituma na bene kwerekana amabi ahari baheza bakabura inguvu, gutyo icaha kigasasiga indava. Turahamagaye umukuru w'igihugu gushikiranganje w'ubutungane ko twama twumva bidoga ngo kudahana hama bakaba bumva umunyagihugu ariko aratabaza. Ni kubera iki none abo bo mu ntwaro yo hagati mu gihugu nyine batacu bariko barakora kugira batabare uwatewe hama babahane bakure mu mabanga? None uwo mutegetsi atacu bariko aramarira abajejwe, umuntu yomugumizaho kubera iki? Ubwo butungane bwumva umuntu yishwe ntibuheze ngo bufate ico caha buheze bugikurikirana ngo bari ubutungane bw'iki? Uwo mupfakazi rero arakwiye gukingirwa hama kandi abakoze ikibi bagafatwa ko bagumye bidegembe baronka inguvu zose. Uwo mupfakazi niyicwa nukuri icaha kizoheza cagiye musitanteri. Bene gukora icaha bo urabona ko bakingiwe kandi nta wundi yabakingiye, bakingiwe na leta y'u Burundi icishije mu butungane no mu ntwaro yo hagati mu gihugu. Aha mukamenya ko umupfakazi Lisette Tuyishime yataye inzu yiwe ahitamwo kunyegera kubera gatotezo ariko arakorerwa haraheze amezi arenga 3 inyuma y'igandagurwa ry'umugabo wiwe Lionel Nzoyisaba mu ijoro ry'uwa mbere Kigarama mu mwaka wa 2022. Mu gisata c'intwaro abakozi b'ihinguriro ry'ibikoresho vya plastike ryitwa BRA Manufacturing ry'Ibujumbura biyamiriza ubusuma n'akarenganyo bikorwa n'abakoresha babo muri iryo hinguriro. Bavuga ko uretse ko badahabwa amasezerano y'akazi ngo baranakatwa amafaranga buri kwezi yo kuvuzwa hamwe no kuziganirizwa, ivyo basanze ari binyoma kuko batabirihigwa. Idonidona Marie Ange Irakoze. Abakozi bakorera ihinguriro BRA Manufacturing rihingura ibikoresho vya plastike by'Ibujumbura bavuga ko ibibera aho mu ihinguriro arakayobera abahinga. Bamenyesha ko bibwa izuba riva n'abakoresha babo bakabatwara amafaranga atari make buri kwezi, bababesha ngo barabaziganyiriza nk'uko umwe muri abo bakozi abitwiganira. Bijanye na mituwere badukatira hamwe yose na mituwere NSS bakati 9,000 n'amajana 7 NSS kumva turarihigwa nta nimero ya NSS turaronka gushika ubu umuntu yivuza uko nyene ijana kwijana. Umukozi waho agize ingorane niwe yimenye. N'ubu barabahungu babiri imashini zaciye amaboko baciye babiruka nta kintu babafashije. Urwaye rikagenda kwivuza tujya kwivuza kagwaza nk'umwana ugiye kumuvuza aramwirukana kandi ugiye kwivuza uzatanga amahera adasanzwe. Ivyo ni ibintu bitubabaza kandi twumva ko turushe. Ikindi biyamiriza abo bakozi nuko bariko barakoreshwa badafise amasezerano y'akazi nk'uko isoko ryacu muri iryo hinguriro ribandanya ribivuga. Kijanye n'amasezerano ayo twita ngo turafise amara umwaka umwe kandi nayo nyene nta mpapuro tugenda tubona. Ivyo abonye kuma ngo turafise konte, ivyo bintu ntivyumvikana ko bishaka umukozi twokora tagira konte. Basaba ubushikiranganje bw'abakozi n'akazi kuza kugenzura iryo hinguriro kuko kubgabo rifatiye imugongo abakozi. Ihinguriro BRA Manufacturing rihingura ibikoresho vya plastike riri Bujumbura rikaba ryatanguye gukora ibikorwa vyaryo kuva mu mwaka wa 2015. Uruganda rwa RPA rwarondeye Apotre Jean Paul Manirakiza umuyobozi mukuru w'ihinguriro BRA Manufacturing ariko turamukena. Marie Ange Irakoze. Muri ico gisata nyene c'intwaro dusubire mu ntara ya Kirundo aho abanyagihugu bo muri iyo ntara bababajwe n'ingendo y'abatware banyaga ibibanza bamwe bakabiha abandi. Akarorero batanga na k'umuryango w'uwitwa Adolphe Mbonimpa yigeze kuba arongoye igisata c'uburimyi n'ubworozi aho mu ntara ya Kirundo. Uwo muryango wambuwe ubutaka bwawo ku nkengera z'ikiyaga Gweru bivugwa ko ari kibanza gikingiwe. Igitangaza abanyagihugu nuko aho hantu banyaze uwo muryango wa Adolphe Mbonimpa ubu higaruriwe n'utwara iperereza muri iyo ntara. Umvirize umwe mu banyagihugu uko yavyiganiye Radio RPA.
kuvuga ni ngaha ku nkengera z'ikiyaga kwirinda izwi nka rakozozo rero ako itagira akabazo metero 50 ko karukingira aho rero n'izo metero 50 uwo muntu yigaruriye hari mu muryango umuntu yitwa Mbonimpa Adolphe hazitwara deke ya Kirundi mu Busiyaro ari mu mahanga rero niho uwo muntu somana yaje nyirakigarurira akakoye muri leta abo rero bene bavuga bati none leta iraka umurundi aho umurundi nkaho basaba kinimba aho hantu hakingiwe nihajaga hakingiwe cyangwa se nimba babona ko bashobora guha umuntu wese ashoboye akahubaka atateka ikibanza kirakira yabifuje ati mugabo nta kuntu utwara undi muntu kandi naho biri uko hakingiye gatacamuzibukira hatangiye. Bamwe mu banyagihugu rero bavuga ko abariko barigarurira aho ku nkengera z'ibiyaga ari benshi, abatware nabo ngo bakirabira hirya. Dusubire twumvirize uyu munyagihugu. Bisanzwe no kuvuga aho gusubira ahantu henshi aho abantu bita ko si udufaranga bagura hajya hejuru y'metero 50 gaca munsi yaho atari wawe bashaka kuyikirira ngo ni muri leta. Ego aho gusara nande henshi. Mu ruganda rwa radio RPA twagerageje kurondera Albert Hatungimana buramatari w'intara ya Kirundo, anavugwa kuba ashigikira bamwe mu bigarurira ivyo bibanza, ariko telefone yiwe ngendanwa yahamagara hakabura uwitaba. Mu makuru y'imibano tuve mu Kirundo tuje hafi yaho mu ntara ya Ngozi, navyo nyene mwari mwavyumvise mu ncamake, abakorera mu gisata c'amagara y'abantu aho mu ntara ya Ngozi barahagaritswe umutima n'icikagurika ry'umuyaga nkuba rimaze hafi indwi zibiri. Bamenyesha ko hariho ibikorwa badashobora kurangura iyo badafise umuyaga nkuba, ibinashobora mbere gushira mu kaga ubuzima bw'abantu. Ivyo rero ngo bigoye bikiriko kuko n'abafise imoteri zitanga umuyaga nkuba zibanje kunywa igitoro ngo badaheza ngo bazikoreshe kubera ko atagitoro baronka. Uyu numwe mu bakorera mu gisata c'amagara y'abantu muri iyo ntara ya Ngozi atubwira ingorane bafise. Nimba tuvuge nk'uko umudamu cyangwa umuntu yashakaye koperative umva ntibikibaye igihe atari gurupe naho yifise urazi ko atagitoro kiba kiriho. Tuvuge nk'iyo nk'umwana badahema neza cyangwa adatumbeye urumva bica bigora ibintu byo kumukora, ibintu byo kumenya yuko umwana akomeye n'uko adakomeye, ingorane nyinshi. Hano mu kwibaruka naho urazi yuko mu kwibaruka bisaba amatara bisaba urazi yuko bisaba ubuhinga bwinshi kumukura mu nda, ibyo byose biteza gukorerwa ahantu habona n'uwo muyaga nkuba n'ikintu kidasubiriye. urumva kubagwa naho haba mu anestesiste haba ibyuma kubiteka byose bisaba amatara. Guteka ibyuma, impuzu bambara zitekwa icyuma gishusha, urumva byaba impuzu zo kwambara, bya bikoresho bakoresha byose bica bitagarangara ku byuma. Imvira ibikoresho gukoresha kuko hari imishako myinshi ku bikoresho bisambuke bagetoye nko ku madogere 180 voire plus tuba basanzwe. Izo mikorobe urumva birishika no gutuma umurwayi ashobora kugira infection ivuye kuri ibyo byuma bakuyeyo bidahiye cyangwa umuyaga nkuba wacitse bikiriyo bikarasha. Ni ikintu gikomeye cyane umuyaga nkuba kwa muganga, ni ikintu gikomeye niyo ntasubirizwa. kandi urumva mu bisanzwe benshi gutuma n'igitoro kije abantu baba bateza kuronka ubwa mbere n'abakora kwa muganga. urumva hajya kibuze ubuzima baba bahagaze kwa muganga, ubuzima bw'abarwayi, ubuzima bw'abarwaza, ubuzima bw'abaprofessionnel de santé. abo kwa muganga bose bakora kwa muganga, baba bajya bavyaza bitwa abasage-femme, baba bajya bamedecin, baginekologe, baba abaforoma, bose biba bihagaze gukora yuko amaternite menshi akorwa n'ibintu bitari sage-femme. nibo baba bafite ingorane baca bagira ingorane nyinshi. Ikiganiro ku isoko cy'uno munsi gishimikira ku isuzuma ry'ikoreshwa ry'amafaranga y'igihugu ririko riraba mu Burundi. Ku isoko na Emile Nibasumba. Ku isoko ni ikiganiro mushikirizwa ku minsi yose ya gatandatu mukagitegurirwa n'urunani rw'amaradiyo Radio Inzamba Agateka Kawe, Radio RPA Ijwi ry'abanyagihugu na Radio Television Renaissance. Bimwe mu biri mu cegeranyo c'imfata kibanza c'isuzuma ry'ingene uburyo bw'igihugu bukoreshwa mu Burundi biheruka gushigwa habona
ubu harindiriwe icegeranyo ntabanduka c'umugwi w'abahinga bita PFA mu mpfunyapfunyo z'ururimi rw'icongereza. Mbega ico cegeranyo kiba kirimwo iki neza na neza? Kizomarira iki igihugu n'abanyagihugu? Nivyo tubabwira mu kiganiro kw'isoko cyo kuri uwa mbere ndamukiza mu 2023. Muri kumwe na Emile Nibasumba, ndabahaye ikaze. Usabe rero yuko ibyo barura rizo ceza mu kabati. Icegeranyo c'imfata kibanza c'ingene leta y'u Burundi ikoresha uburyo bw'igihugu cyasohotse ku munsi wa gatanu w'indwi iheze ku bwa Faustin Ndikumana arongoye ishirahamwe rihamagarira abarundi guhindura ingendo Parsem. Alice Akimana wa television Renaissance aratubwira ibigize neza na neza ico cegeranyo bita Public Expenditure and Financial Accountability Assessment PFA mu mfunyafunyo z'icongereza. Isuzuma ryitwa PEFA ni isuzuma riraba uko leta ziba ziriko zirakoresha amafaranga y'igihugu. Iryo suzuma rigaheza rigatanga insiguro zerekana ku buryo butomoye amafaranga yose leta yakoresheje, ico yakoze mu mwanya iryo suzuma rikozweko. Iryo suzuma rishingira ku nkingi indwi nyamukuru. Ubwa mbere, amafaranga ya leta ategerezwa gukoreshwa ku buryo bwizewe. Nukuvuga ko leta amafaranga itegekanya aba ari amafaranga bigaragara ko ashobora kuboneka, hanyuma agaheza agakoreshwa uko yategekanijwe. Isuzuma rigakorwa hagereranijwe amafaranga yinjiye n'ayasohotse mu kigega ca leta hamwe n'ayari yarategekanijwe gukoreshwa. Inkingi ya kabiri, ukuntu amafaranga leta ikoresha aba yerekana ibintu byose atakinyegejwe. Inkingi ya gatatu nayo niyijanye n'ubutunzi bw'igihugu hamwe n'ivyo igihugu giheranye. Ibyo igihugu cinjiza bitegerezwa gukoreshwa mu kugwiza ubutunzi bw'igihugu, nayo ivy'igihugu giheranye bigaharurwa neza bikongera bigatondekwa ukuntu bizokwishurwa. Inkingi ya kane nayo yerekeye ukuntu amafaranga leta izokoresha ategurwa ashingiye ku ntumbero leta ifise. Nayo inkingi igira gatanu yerekana ko amafaranga leta ikoresha aba afise ibintu bizwi yisunga, kandi ikoreshwa ryayo rigacungerwa ku buryo imigambi yategekanijwe aba ariyo ishirwa mu ngiro. Inkingi nayo igira gatandatu ishingiye ku kuntu ibikorwa byose biharurwa kandi n'ivyegeranyo bigakorwa, gutyo ingingo zose zigafatwa hisunzwe ivyo vyegeranyo. Nayo inkingi y'indwi ariyo ya nyuma itegekanya ukuntu hashirwaho urwego rwo gucungera uko ayo mafaranga ya leta akoreshwa. Urwo rwego rugategerezwa kuba rwigenga kandi rugakora ku buryo amafaranga ya leta akoreshwa neza. Igihe ico cegeranyo c'imfata kibanza casohoka, Faustin Ndikumana arongoye Parsem ngo niho yarari. Ico cegeranyo rero harekanye uturenge twinshi mwene n'imigambi itegurwa, planification, ingene amafaranga atunganywa, ingene ikontrol rigenda, twasanze uturenge ari twinshi. Nico gituma rero tuvuga tuti iryo barura bigahera bibe ntango yuko leta kiza ico gisata kitakorowe. Ibi byose biruko barago by'iterambere ntibishoboka. Izi ngwane zose turi mu buryo butunzi ziboheye aho hafi. Icyo bigaragara iyo imigambi itunganya nabi, iyo amahero turi kurakurikirana, icyo biba ikibazo. N'ibi by'amadovize turi ubwa mbere ho uri kurabikutunganya nabi, nta no kwizera bagufasha. Ubugira kabiri nama yawe utazi kugira priorite, ugira imigambi y'iterambere yinjiza amadovize za exportation n'ibiki bipanze neza muri planification, ukora ibikujemwo bitagira akamaro, bizanira inyungu bamwe muri bari bamuziga ca leta. Nico bituma rero nk'ubushakira ca leta utanga ikintu kitagishasha, kuko ingendo ziriyo zari zihitiye nyinshi cyane zitameze neza. Kabinge n'amadeni akoreshwa, hamwe n'abantu baronka amasuvazi bagira gute, urabona muturenge twinshi. Usabe rero yuko ibyo barura rizo ceza mu kabati, ahubwo bizana amahinduka. Iritegurwa ry'amafaranga leta kirakoreshwa yitondegwe. Ibintu byinshi usanga binyegeje ngene mu gutegura amahera usanga ataboneka, atagize gute, bize bigaragara. Imigambi yose je muri budget imenyekane, tugatereka kandi abakozi bakura kuri ba leta bashaka muri vya bindi nta wunkonorora amara leta ndakoresha uko nshaka, ingiriki anyuruze atacabira
controle nizibe umenye priorite abantu batanga amahera uko bashaka atagikurikiranwa ibyo bintu bihagarare kabisa duteye akamu mukuru w'igihugu n'umushikiranganje wa mbere ibarura rya PIF kamukariheza ibirivamwo nimba bashaka ko dukira igitego bamasigara cica uko uwo mugambi nta marekomandasiyo uguha urakwereka aho ugwaye ushaka ukikosora ushaka kubikosora kuri twarabibonye ibyo gukosora ari byinshi mu kurindira icegeranyo ntabanduka c'isuzuma ry'ingene leta y'u Burundi ikoresha uburyo bw'igihugu. Faustin Ndikumana avuga ko ibijanye na budget programme bisigura uburyo bukoreshwa hisunzwe imigambi leta ivuga ko imaze igihe ikurikiza bidashoboka iryo suzuma ridaheze, hanyuma iyo leta nyene ikarikorerako mu gukosora ibitagenda neza. Aha akaba ari naho ikiganiro ku isoko cyo kuri uwa mbere ndamukiza mu 2023 kigarukiye. Mwariko mugishikirizwa na Emile Nibasumba. Ndashimiye abaduteza abiri naho ubutaha. Cyari ikiganiro ku isoko. Nuko rero bakunzi ba radio RPA ijwi ry'abanyagihugu ni kuri kino kiganiro ku isoko ca mugenzi wacu Emile Nibasumba duciye dusozerera ko amakuru yo kuri no wa mbere ndamukiza umwaka wa 2023 mwakoze mwebwe mwafashe akanya ko kuyakurikira bagenzanje bayegeranije hamwe n'abahinga b'ivyuma batumye amajwi abashikira atankomanzi nabo nyene bakenuye Emmanuel ninge ko mwari kumwe kuri micro ndabasezeye ndabipfuriza amahoro n'umugisha bitangwa n'uhoraho.